Hage chini Tiprasa ni khasuksa leader David Murasing Delhi pedal yatra hamai thangmani tini Assam ni Kasar district ni simi Meghalaya ni Jantia Hill border jora hamai thangpro bo lengi thangka pressure klaye hage norok jotono saimono mia horobo borok Assamo hamlai tonglaimani je Delhi pedal yatra o Assam ni kwbangma naimba thangbedek hayaka police rok borok no logirwoi shortcut dok train lamate hayake main road tibo hamai thanglai borok miao nukhna noro hage tini aisuk ni tinta jora borok humka tai 5টা PS hayaka police station change engkha borok no security rimani hage tini aisugo 3টা 3.5টা jora borok khmani yagulobo tini phungo 8টা ni simi tesa rawana rejauka tumani bage himale borok tini ni bisingno Meghalaya o sogonyani bage hage Assam ni simi Meghalaya border bo o jaga o thangi sogiga kenyo beni sak hamyangi lengkhabo hage bono Meghalaya ni Joy civil hospital ot langjaka hage bini sakto tabuk kahamno haipano yakung rok tichili sajak ksangjak infection engjak tai bo tabuk lengmani sisawoi Hambai janok kha Tiprasa lokorongno bini bage pre khaimani bage hage bo tabuk Meghalaya ono tai rest khadi nei doctor rok bai sajak tai bo tekasa tini funga siri siri bo kok sapurpano bo tai pus khaibo bosamani bono simi naita tongni Tiprasa rok tabuk jora bono simi nayawoi boto khlaini tongnai tai kwbangma Tiprasa loko tai kwbangma Tiprasa leader rok jesa party ni phanang tongtu indefinite movement khlaidi Tripura o tabuk hakiche Tiprasa rokni je manta sokta rok khanajangnai hinai bosao ei kaisa kobok no sini haste tongnai jot top party ni sini Tiprasa jot leader tongnai dong mo Tiprasa ni se movement khai kono political party ni ben area kono political flag only Indian flag so India ni kusa they Indian part atau India no part number Indian PM udah itu Tiprasa why gop of India silent ke why gop of India silent mo चलो दिल्ली कुछ ना कुछ तो मिलेगा आशा हुई थी मैं जो नो नासिरी तंगु ये बांग खबर नहीं सुबह में Tiprasa लोकोरों बागे या मैसेज Tiprasa ने बूट ना हुई Tiprasa ने STC तो बूट बस हुई जरा नेतासा नहीं रहो जे कुछ पार्टी ने फंक्शन Tiprasa ने बूट बाई Tiprasa ने रिजर्वेशन ना norok sujog manai tung Tiprasa jodio tini minority a minority man kisne bo jodio netaronin hat sini Tiprasa netaronin yak saborni yak abo tang kholo bai salia joton sai man ge Tiprasa netaronin je to yak tongba o Tiprasa neta to phano chung o ST reservation ba sai sing rajniti khai tong jatino to phano khiyog na hini sai election phake vote na layo unke lokorok bisas khainai other por lokorono kok sawinai vote na layo haiti tabo waisa movement rok kheliano ano simi naisaitan tonglani ba ano simi follow khaitan ni tonglani ba ang MLA bia MDC bia jodio MLA MDC bia bakse logerika কিন্তু শুধু আনো লগের মা বইয়া শুধু কাইসা দল নি বড় লগের মা বইয়া যত দল নিনো মা খাইনাই তেলেঙ্গানা মানুষ যত দল নিন খাই নরক পারাবো আং নাইকে হিমনা নাইয়া আছে কঠিন থান নাইয়া at least janja para local indefinite movement demonstration indefinite hunger strike indefinite blockade indefinite non cooperation amai movement to noro khaibano hage Tripura bo kwbangma movement khlainani bagai Tiprasa rokni je manta sokta rok manyangi tongmani Tiprasa rok kosto mosto hake amti khei je satok pitok khlaijak tongmani yok sama manyangi tongmani hake amorong no tuye Tripura o kwbangma je leader onyo party ni phanang tung je Tripura mothani party ni phanang tung je sa phanang tong tung je Tiprasa reservation je tongi tongnai Tiprasa leader rok borongno thanchake movement khainani saka indefinite je movement tongmani amorongno khlainani bagai saka tai sar David Murasing amdike sak hamya ingye sikang Sar Ranjit Meghalaya ni je DGP bai kok salaika je bongno pedal yatra no je Assamo security rimani hake Meghalaya bo rirenani bagai tai tekasa Sar Ranjit chini Bharat ni PM Narendra Modi tai Delhi ni CM no kok tuma blai ya farka Delhi wo Maharaja Bir Bikram ni mungoi kaisa lama
tai a jaga o murti salamnani bagui tai Delhi National Museum o chini Tripurani culture agi bubagra songmai kedaljak chibrui mutai tai ma Tripura ni kaisa replica a jaga o toninani bagui koimung blai bo yafarka tumani bagui himale jate a jaga o tonijak kai history rok haika laibuma rok khursai nyakai chini Tiprasa rok ni agini joton saimamani hake amono je Sir David samani chini yang Tiprasa rok tai kwbangma leader tongnai rok amte haike movement khlainani nango tabuk hnai hake je obostha rok naina haike nangini tonga hachi kwbangma social media ni bisingtwi chungnungmani wanjai bosong rok bo chini Tiprasa rok no jatra potra no sawi tongka amra bangali tangbra bangali hini hnai rok hake amoni bagino Tiprasa rok khasina nango je amte hame comment khai tongnai rok bo borok bo khasina nango hachi tai bufurole a borok rok dopani tui wansuk china hinu hake kwbangma je o Sir David Murasing amtike sa khamyang mani a jaga srise kwbangma comment hamya nugo chini Tiprasa rok na amo kun fan sana kokre haji amo brain chimi tungplair na borok rok borok fisa ni bagi wansuma kre bini busabate ni bagi wansuma kre hai ni jeni bagi wansugai nisa tisa klek tongnai borok rok samtero hake tinin biram sungno noro video no sajak like ready te comment khlai sadi nongni bukhani kokbo channel no subscribe khadi bell icon click khadi jotono kaham tongbadi Tiprasa rok thansa tongbadi Hambai